pozna razliko od prvega rana zdaj. Tu je ena spalnica. O, pa res. Dobro, moje spodno sem. Evo, Erik, kako se počutim, da se zgodi? Odlično, zalimano ko svinja. Boš preživel. Preživel bom, ne. Zapora ceste je ob 37 ali bolj 7. Ne vemo točno, zato gremo raje prej. Ni ura 7. Tu je pa ta bar, ne. Zato moraš imeti v dirkaškem zidu vedno pač parkun, zato ker ko čakaš vse ostale voznike, da pridejo gor, pa se to sedeš pa spiješ pijačo. In to grejo ti lokalci čisto vsak ran direkt ta bar. Ja. Bam. Kje si mali? Kepco pizda. Zdaj ti je vletel s kamerom. Nedeljo začenjamo s tem, da premagamo zalimanost, ne? Klavdija že pridno lepi nalepke. Italijani so prišli na vse zgodaj menjavati kolesa, turirati avte, postavljati boks. To poznaš organizirati evente, ne? Ja. Narediš Vozač. pač vozač to pes varianta, ampak zadaj pa daš urnik, da če je kdo v dilemi, ne? Glavni servis. Ja. Biti letvice, preveriti olje. To je pa to, ne? Ker on je V8, ni turbo, da bi to crkovalo vsak dan. To je... Zgleda se Erik ustrašil, pa je popravil svoj fitment nazaj. Prej je bilo off-road, kakor ta to rek. Gospod fotograf je prisoten z vso možno bojno opremo, vidim, ne? Ja, treba imeti, pač bo. Super. Imamo. In? Pa, evo, kar gre na. Ko mi čakamo tole danes, vse. Fakt, jaz tudi. Nov livery smo razmontirali, spet je bil time crunch, ne? Smo mislili, danes smo pa na času, ne? Dobar je bilo za prvi ran. Okej, ne? Prvi ran uspešen. S Polijem sva čim prej skinila vse vroče obleke. Smo zdaj v kroksih. Avto je v enem kosu, proga je zabavna. Temperature so pa že visoke. Prav tako pa tudi obraba gum. Ja, grem doma. Nule gremo dol, zato ker je olje na progi. Nule vedno pucajo progo, to pomeni, da peljemo dol, se obrnemo, pa štartamo, da spucamo to, kar ostane od absorberja na progi. Olje na progi je vedno pizdarja, zato ker pač traja ful časa, da se spuca, pa tudi ko se ni čisto, ker ta absorber ne uspe vsega posesati. Ekipa je na hitro zamenjala zadnje gume,
ker zdržijo samo en ran. Mi to pičimo nazaj, spucati progo. Na štartu ob muziki čakamo, da spucajo olje, koliko se pač da. Ko to spučajo, sem jaz prva nula. Zdaj? Ja. No track selected. You ain't ready for the likes of us. I strike you bust, ignite this Dutch. Watch these fake kids, life just bust. DG Scales with Buck and my man Styles. Your rhyme is foul. Hey yo, what you gonna do now? I break cats down quick like old shacks. I spit facts, hit harder than Louisville bats. Wanna attack, you really wanna start mad trouble. Want me to bust your bubble, crush your heart to rubble. Bring the platoon, I'm hyped up raw on mushrooms. I'm known to kill, all you do is cause small wounds. The call came, I said let's blaze, shake the world. From H-Town to Stockholm, my sign like pearls. You ain't ready for this, place all bets. Laugh hysterical, my math's unethical. Solving it would be a miracle. Was all like David Blaine, technique is killer crane. My mic has such force, I cause damage to the brain. CPR, you still couldn't be this raw. Couldn't report the crime if the law was me they saw. Rap and the pugilist, shoot line like Rubens do. My puzzles fuck with minds all night like Rubik's Cube. Check the name, Scales, third power and more. Storm the tower, kick down doors and rock tours. All in all, I'm just another brick in the wall. Just another reason to watch your career take a fall. Off the meter, off the chain, off the map. Off these cats that try but they can't spit the rap. Too much to handle. Strike fast and stab crabs. Razor sharp jabs that leave gases in their scabs. Who's the illest? What crew drops into the lights out? Noah's Ark and Scales united to make it hype now. We the craziest kids. Pazi, voiceover. Danes vozim kot predvoznik, tako imenovana nula. Od vročine razbeljen buzecki asfalt ima dokaj konstanten oprijem, kljub temu, da je cesta na marsikaterem delu štukana, površina pa zelo groba. Zato je obraba gum tako visoka, da en par zdrži samo en ran gor in en ran dol. Na poti dol, na željo lokalcev, v Marinci narišemo par črnih krogov, vendar ne smemo zgubljati preveč časa, saj je naša naloga, da vodimo vse tekmovalce v dolino na štart novega rana. Stab crabs, razor sharp jabs that leave gases in their scabs. Who's the illest? What crew drops into the lights out? Noah's Ark and Scales united to make it hype now. We the craziest kids spitting shit like an AK. 47 reasons and now hollering Mayday. Fuck what Herb say, my flight is on the runway. You four-way stoppers won't ever make it to my runway. Make them C's hoping one day I'll drop the mic, but that's like Iron Mike saying he don't wanna fight, and that'll never happen. Long as I keep my dart sharpened, turn the sunny morning into days to stay dark and word. Cause there's no shorts on the last drop. Lego! Oh! Mekanik! Dajmo gasa tempo. Daj pogledaj, če sem ured zadnjo. Ja, daj gasa. Avto se tanka, žugi odstranjuje ostanke gum Z vročih akse. iz vročih brems in Vsega. smetenja. Poli že pripravlja nove. Gume zamenjane. Dobre so one. Kljub pogostim prekinitvam zaradi tehničnih težav drugih tekmovalcev, samozavest proti koncu dneva raste. Spet malo znižali,
Zdaj spet te roke, ki so že predelane za nižji avto, se spet zaletavajo v šasijo. Problem. Normalen človek bi avto odzignil, a? Mi smo pa predelali roke še enkrat. Prvi ran tekme z mano. Jaz tu tudi porana na basu. Evo, naš fotograf dneva je bil na terenu. Evo ga. Neki pa bo, ne? Ja. Evo, v glavnem mož downloada fotografije iz kartice direkt na telefon, v Lightroomu edita, pa pošilja fotke okoli že tekom eventa, tako da definitivno prednjačimo v hitrosti Mediaflowa. Prehiteva nas pa samo livestream, ampak poti livestreama niso ti približno tako dobri, kot pa pač fotograf, ki se giba po terenu. Absolutno, svaka čast. Se je počakali po moje, se oni tudi tam še. Eno drugo te bo eno vzel, definitivno. To prvo je Dobar tek. Evo, tretji potnik naložen. Slepi potnik. Gremo. Naš fotograf se vrača z nami v dolino. Žug je tudi ready. Zadnji avto je šel mimo nas. Feed your skill in the knock, yo, we keep it padlocked. Scales breeds jealousy, jealousy breeds hate. Hate is the downfall of all walls that cause fate. Fate causes the death of MCs that got scale. Scale separates all the fake from the real. Scales breeds jealousy, jealousy breeds hate. Hate is the downfall of all walls that cause fate. Fate causes the death of MCs that got scale. Scale separates all the fake from the real. Hey, yo, the knocks, we can't be quiet, cause we're like Rodney. Give us a beat and we'll start a riot. With skills, we put wannabe fat cats on diets, cause MCs are like eating shit, dumb kids try it. You tell me your rock shows, I'm skeptic. Even in a bar with giant fans, you couldn't move cataleptics. Affecting everything under your cowlicks. Then we'll slept on the beds in the home of narcoleptics. Cutting more shit than a thong, decapitating and excising with domes to stay headstrong. We're underground like catacombs, spitting more effective words than letter bombs. It won't take long until we start. Even though we're low budget like a basement bar, you ain't a match like a wooden stick without sulfur. Heading for the green shit like moms changing diapers. Forget snipers, you need a swatter cause we're fly. Bringing tight lines like your wife, buying you a tie. All eyes on us like when dinosaurs die. I'm like a clock cause I turn wise. Fuck foreign replies, we know already that we're mad knives. MCs are like tic-tac-toe, they need to get in line. Biden is like Battlefield, stay away from mine. I'm smashing lights to get rid of the whack, cause the real shines bright even when it's black. It's black. Scales breeds jealousy, jealousy breeds hate. Hate is the downfall of all walls that cause fate. Fate causes the death of MCs that got scale. Scale separates all the fake from the real. How to? Laga. Puzle. Odbijač nazaj na avtu, da zgleda ka avto. Hauba ti je odletela po moje, kle nič ne drži. Inovacijo. Evo, avto naložen, tako da počas gremo, tovor pa tudi zavarovan. Ne gre nikamor on, tako da. To je bil recap nedeljskega dogajanja na Formula Driver Cupu v Buzetu. Hvala za ogled, z vami sem bil Erik in se vidimo v naslednjem videu.